Погода деген керемет боптыр. Бірақтан да сендер все равно бізбен шайқасуға келдіңдер ғой, кебеде туалеттер. Е, келдік шайқасуға, камерамендер. Дайындалдыр, кастендерді бұтшыларың шығаратын боламыз. Мынауың не оттап тұр, түсінбедім е? Сен не көріп тұрған жоқсың ба, не сендерге қарсы екі титан бар екен, а? Титан болмаса одан әрі, түсіндің ба? Қазір бар ғой, айырып жібереміз сендерді. Бізге бәрібір, түсіндің ба, титансың ба, митансың ба, ситансың ба? Е, Дану Гүлбан, аузыңа байқап сөйле, сен не болгар кіммен таяқ жейсің, болгар кіммен кімеді атың е сенің? Вообще ұмытып қалдық та ғой сендер, қайсысың қайсысы екендеріңді. Көрдің ба, екі аяғыма екі скибиді туалет киіп алған мені. Екеулеріңді, бәрің, төртеулерің, бесеулеріңді осы туалеттермен тебеймін ғой сендер, түсінікті ма е? Е, мыналарың ауыздарына байқамай сөйлейтін сияқты, Дану Гүлбан, е? Ей, ома, йо, не, скибиді джимен, братан, жіберші мені, ома, жалғыз өзің бәрін айығып тастай жін. Е, жалғыз өзің айыруға духың жете ма бізде? Көріп тұрған жоқсың ба не, біз сендерді мықтылып тұрғанбыз де? Е, сен мен сапернигімсің, аузыңды жап, түсіндің ба е? Айырып жіберемін ғой тұрған жеріне, түсіндің ба е? Е, ауыздарыңа байқап сөйлейсіңдер ма, сөйлемейсіңдер ма сендер е? Е, мынандай бізде жаңа жылдың қарсаңында бізді стрелкаға шақырған сендер ақымақсыңдар, түсінікті ма? Джимен, сенің кесірің осының бәрі. Менің кесірім болса, менің кесірім шығар. Бірақтан да мен сендерді былай жаймен жай қалдырмаймын. Мен өзім бүгін өзімнің бронямды киіп келдім, көріп тұрсың ғой, ямайы, титан. Е, мен сендерді қазір дымдарыңды қалдырмаймын мына жерде, түсінікті ма? Так что мен спорт етпендер е. Дану Гүлба, спорить деп қойды. Е, ма спорт етқан сен ол е. Е, аузың жабы конкретно, мен братанмын, сөз өтірішу ма, түсіндің ба е, Дану Гүлба? Е, сен жаба аузыңды конкретно е, не? Е, сен мен соперникімсің деп айттым ғой, саған жаба аузыңды. Адамның нервісі тиіп, не сөйлеп отырсыңдар е, қайта қайта төбелесейік. Төбелесейік, төбелесейік, ема шаршап кеттім сендермен сөйлесем деп. Че табе, айтатын сөздерің жоқ па, басқа чмолар десе. Е, ТВ-мен, мен конкретті камерамендерді шақырдым, сен шықты көзіңді құрт мына жерден е. Маған көзіңді құрт дей ма мынау? Е, қазір көзіңді сен құртасың бұл жерде, скибиди чмо. Скибиди чмо сен бұл жерде, түсіндің ба? Неге араласып жатсың біздің мынаяқта отношенияға? Біздің мынаяқта чисто скибиди туалет камерамендерге қарсы келдік е. Е, а че, келуге болмай ма не, мен бауырым ма не? Кексі келеді, келеді, түсіндің ба? Сенен сұрамайды, қаяқта жүргісі келсе сол жақта жүреді. Ой, братан, не бұлармен ерегісіп жатсың? Подружкасы ғой, қарсы подружка ғой, әшейін чисто. Ема, өсек айтатын подружкасы ғой ТВ-мен, титанның. Мені подружка дедің ба сен? Дану Гүлбан, е, қазір айырып жіберемін сені. Е, подружка болмағанда кімсің енді сен? Конкретно не подружкаңды поддержка беруге келдің бе? Ой, братан, неланалармен әңгімен көп соғып отырық, давайте шайқасайық, дымын қалдырмайық. Ема, тұрған жерден ше бір ғой, не дейді ана, землядан сатрит етіп жіберейік, ема, қалай еді анаға, орысша біле бермейін да, короче. Е, короче, бір ғой, дымдарын қалдырмаймыз мына жерде, братан, бір ғой, бір ауыз сөз мөлдіреген көз. Дұрыс айтасың, Эди, дымдарын қалдырмайық. Мен до того жындан тұрған соншалықты өлтіруге дайынмын мыналарды. Менің экрандарым қызарып, уже төбелеске дайынмын. Че там шайқас? Все, мен де дайынмын, емайы. Менің досымды, бауырымды, родноймды, подружка дедің бе? Қазір жақтарыңды айыратын боламыз, түсінікті ма сендерге? Менің жағымды айыру үшін бар ғой. Сен бірінші мен жағыма жақындау керексің, түсіндің бе, камерамен? Соны айтам, мен біздің жақты айыра алмайсың сен. Сен лучше өзің құйрығыңды айырып тастап, түсіндің бе, чорт е? Е, сөйтіп көп сөйлеп кеттіңдер сендер е. Е, Дану Гүлбан, олар е, таяқ жегілерің келіп тұр ғой, жестко. Е, сен жап аузыңды, мен айттың ғой, сен менің соперникімсің, екеуміз бірге бір шығамыз қазір. Бірге бір емес, қазір біз төртке бір шығамыз. Сендер төртеуің маған жабылатын боласыңдар. Егер де мені жеңе алсаңдар, жоқ ей бауыр, маған қалдырсай маған. Ей, мен жалғыз өзім төртеуіне шыға салам, айырып жіберем. Мен үндемей ақ қояйын, өздеріңіз шеше берді, мен жалғыз өзім төртеуіне қарсы шығамай дегем. О, братан, берші маған, мен өзім ақ жалғыз өзім төртеуіне қарсы шығам, айырып жіберем, любого тени, дзик-дзик спать. О, Эди, сен ба, давай делай онда өзің. Жарайды онда, Эдиға берейік, давай делай. Е, ма базар жоқ, давай дел деп тұр төртеуінде. Все, давай, давай, сендік саған. Не ғой, братан, мен ойланбай сөйлей сап едім негізі ше, просто жаңағы мен кішкентаймын ғой, бұлар дәу ғой, братан, просто бар ғой еще ана үстін костюм кір болып қала ма, бірдеңке болып қалады деп қорқып отырмын да, просто ше жаңа ана оружием еще қолына келмей қала ма деп отырмын да, ана камера пушкамен ше атқанда ше, ема жеңе алмай қаламыз ау деген оймен тұрмын да, просто братан не ғой, не басқа біреуін ала беріңдер төртеуін, мен әшейін не зритель болып шетте қарай тұрамын ғой. Е, соны білсең жыртылмауың керек еді, өзім ақ айырып тастаймын анау мынау деп, мен ұқсап үндемей өтпейсің бе? Е, қайдан білемін, пантыға алып жатыр ма деп ойладық қой бәріміз де, ема пантыға алып жатқанмын ғой сол жалғыз өзім төртеуін айырып тастаймын деп. Жарайды онда, шықпайтын болсаң онда мен өзім шығатын боламын төртеуіне қарсы. Жоқ ей бауырым,
Мен чыгам дедим го, мен. Сени подружка деп, мени оскорблять этти го, мен өзім чыгам. Жоқ ой, мені подружка деді, мені оскорбить етті. Қазір бірімді мен олармен төбелесетін болам ба. Не болды, бізге таласып атсыңдар ма не, Дана Гүлбанулары? Ха, біз сендерге не? Жігіт біз ба не? Қыздар құсап жапсып атсыңдар ғой бізге. Енді братан, мына күлгенің енді қате болды негізі. Жапша өзіңде, кімгесің сен вообще? Аналар қызма бізгесің бе? Братан, бар ғой. Бірші мен жалғыз өзім бар ғой, жалғыз өзім. Ойнап айтайын, бірақ менде қадалық болған жалғыз өзім төртеуіне қарсы. Ладно, короче, ёмай, сендер көп сөз, боқ сөз, төбелесті бастайық, ёмай, сендер вообще что-то обнагревші рожаларсыңдар ғой, рожалар. Дайынсың ба, чёрт, бірге бір, бірге бір, екеуміз. Давай, давай, бірге бір мысы, бірге бір. Давайте, жеңге, алға! Алға! Төбелесті бастайық! Алға! Тоқта, чут не то? Жеңге, балар, қардан үсік баған сияқты жеңге. Эй, титан қақты, TV-мен, амын TV-мен. Эй, не болды мына жерде? Тану Гүлбану түсінсен бермесін. Яқ бәрі қатып қалды Тану Гүлбану. Мынаны қара, болгар комбайнның болгаркасы айналмай қалып қатып қапты. Тану Гүлбану мына жәндегі. Йома, йо, кім еді аты вообще бульдозермен ба? Йома, вообще бұлды қатып қапты. Йома, аузы қимылдамай қалған қараса, ема. Мынаны қара, джимэнді қатып қалған Тану Гүлбану. Не болды екен, мынада шигол болып қапты, йома, қатып қапты. Е, басар жоқ. Йо, біздің балаларды қара, ема, мына камера, братта, йома, босты. Қатып қапты, йома, екі туалеттің аяғы, екі аяғы туалетке тығылып, йома, біздің титан братан да қатып қапты. Не болды екен, Тану Гүлбану, мынаны қараса, мынау вообще кішірейіп қалып, қатып қалған қараса, TV-меннің, ема, мынау да қатып қапты, вообще қимылдамай. Бәрі сұқ балды ма, не болды, түсінбедің? Йоу, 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 тірілсендерші, йоу, мынаның бәріне қатып қалды, сонша ма, жынды ма? Алло, алло, йоу. Но чынды екен ғой таза, е? Ә, қазір оянбасыңдар бар ғой, бәрің бычтан шығарып тастайын, пранк па, чоза фигня, но чоза пранк, но е? А, түсінбедің ме? Дану Гүлбану, е? Маған бәрібір қазір мина қоямын да асыларын бәрін жарып өтемін қазір. Ой, нұғым тағы? Аяз ата? Түсінбедім, чоза аяз. Ассалаумалейкум. Уағалейкум, ассалам. Хоу, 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 хоу. Ема, аяз ата? Сен ба мынау натуре сүт көзіме сеніп тұрған жоқпын, түсініп тұрған жоқпын, ема? Хоу, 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 мен, әйде. Эй, сен жақсы боласың ғой, эй, қыста не істеп отырсыңдар сендер жаңа жылдың қарсаңында? Төбелес қырғын бір бәле жасап, ондай болмайды ғой. Е, братан, не бәрін бастаған аскебеди туалеттер, анау джимен вообще особенно бар ғой, братанчы. Бұл жерде білеуді кінәлағаннан пайда жоқ, әйде, тыңдап отырсың ба мені? Хоу-хоу-хоу. Иә, тыңдап отырмын. А че, братан, не отырдың мына жерде, түсінбедім. Сен ба қатырып тастаған содан алардың бәрін? Иә, мен өз сиқырыммен алдым да бәрін қатырып тастадым. Екеуі екі жақ бір-бірімен төбелеспесін деп. А, братан, анау ше, кім ше анау? TV-мен ше, и анау чмо ше? Неге оларды қатырып тастадың? Кішкентай қылып тастадың еще? Оу-хоу-хоу, олар менің сиқырыма слишком мықты болды. Сол себепті оларды кішірейтіп, сөйтіп қанап қатыру керек болдым. А-а-а, түсінікті, түсінікті. Ясно, ясно. Все, түсіндім, братан. Ойнап айтам, дым түсінген жоқ, не үшін еттің? Жаңа жылдың қарсаңында, үйтіп төбелесі бычтын шығарып бәрінің, тем более бұлай қар жауып тұрған кезде болмайды ғой олай. Яғым сендер түсінбей атсыңдар соны, әйде. Мә, братан, мен қайдан білейін? Менің ойымша бәрі нормально сияқты, постоянно қырылып жүр ғой, постоянно есіп жүр ғой. Осы сендердің ошибкаларың. Давай, мен сені қазір телепортировать етіп алып кетіп, өзімнің жерімді көрсететін боламын, дайынсың ба? А, өзіңнің жеріңден қай жер, братан? Өзімнің жерім деген өзімнің жерім. Барғаннан кейін көресің. Хоу-хоу-хоу. Жарайды, братан, ладно онда. А, не ма, братан? Қайт өшір қақ білесі ма мен тошына? Хоу-хоу-хоу, айылып келем, уайымдама. Жарайды, жарайды, ладно онда. Все, дайын, братан, давай, делай сиқырыңды. Хоу-хоу-хоу, жарайды онда. Кет, поехали. Let's go! Ох, ух, йо, қайықтан мені? Ох, Санта-Клаусын ұйыма не, нәне, аяз атаның не? Ене не сереттері? Тану Гүлбану, чоза сереттері, но түсінбедің? А? Так, машина какой-то көлік, какой-то зданиялар. На мысықты қара, ема, йо. Қай жерден мені? О, аяз ата! Тану Гүлбану, аяз ата! Хоу-хоу-хоу, мен сені бұл жерге бекер алып деген жоқпын, әйде. Че там, братан, не?
Çayçılık ba, kömek gerek ba, ne istiyo gerek, kim duru gerek ağız? Kebide tolu türüşürge de geldim hani? Men seni bjerge şaydan jayalık begin jokum dedim go. Men senderde kutkaruğa geldim negizi bağına. Eğer de senin balaların bär bir-birime kırılsa, ikinci oyanbaytın edi bugün. Koy, bratan, biz sigda oyanamız go, deyce bratan. Biz sigda kayıtıp bilemiz go, bratan. Sen men tüsünü atkan joksın edi. Eğer de bugün töbülü sender, sender bir-birlerinde davını kırptastaytın edindir. Sonmen şaruva bitetine tüsünesin be. Aa, tüsünesin be boğanda yapay de. Amla senin üyün be, Santa? Ya, bu menin üyüm. Mende negizi tüm uaktım şok. Братака, бір мейт ме, қарақпайтай не? Йона, елканғары, набагодни елка қоны, мә, жаңа жылдығы, ема. Какой-то бір сүреттер, но не сүреттері, дану күлбану, герлянда мен өлі бәр новогодний настроение, тема алып тұрға қалдың де, брата, тамақ жендер қойдың, но, базар сабырын ешін, а, жоқ, на жерде олендер қой примерін, олендер сақтайды қой на жерде примерін, мә, саған күшті екен де бар қой, ема, аязыты. Бергесе саған әңгіме айтып отыр қой. Қазір бір ата көріп айтасың ғой шеше қызық болады просто аязыда қандай жерде тұрады екен сол көргім келген ғой всегда ше мәс саған базар жоқ базар жоқ е майо күшті екен күшті екен ә кәдімгі жаңа жыл сенде сенде бір атан бір жыл бойы тоқтамай жаңа жыл ма сенде негізі иә мен бір жыл бойы сендердің жаңа жылдарыңа дайындаламын бәріңе настроение сыйлау үшін е базар жоқ е майо е күшті екен мына жерге көшіп келсе бола ма сенімен бірге тұруға бола ма аязыда е құмаш е қаяқтан көшіп келген е Жолама маған түсіндің бе? Е, ойнап айтамын, брата, не ол прикол ғой жай ғана. Просто күшті екен деп отқаным ғой. Жоқ, айта бер, брата, не үшін мені ақ білдің мына жерге, не үшін біздің соғыс тоқтаттың? Мен бағанан бері не айтып отырмын саған, Ей, мен қазір кіріспесем, сендер бәрің өліп кетер едіңдер ана жерде. Екінші оянбайтын едіңдер. Эдидің каналында контент бітіп қалатынын түсінесің бе, түсінбейсің бе? Е, түсінем, братан. Йо, май, түсініп отырмын ғой бәрінші. Е, не істейміз енді, братан, енді? Сондай біздің өмір деген соғыс бәрінші, бачыт-бақпат тұршы. Шаршак баттық. Бізге надел болған жоқ дейсің бе, братан? Бізге де надел болды. Бізде адамбыз ғой, бізде камерамыз ғой, бізде скибиди туалетіміз ғой дегендей ғой. Мен мына жерде бүкіл әлемге жаңашылдық көңіл-күй сыйлау үшін еңбектеніп отсам, сендер маған мешат беріп, кәдімгідей менің жерімде тембіле соғысайын деп жатсыңдар. Қалай сенің жерінде? Құмаш бұрдан біз ол жерді жаулап алдық қой? А, скибиди туалеттер кеп бізде сол жерді қайтып жаулап алмақшы болды ғой. Бұл менің жерім. Мен не бекерден бекер араластым ба сол жаққа? А, сүйе түсіндім, братан, бізде біреудің жерін жаулап алдық па не сонда не? Иә, сендер менің жерімді жаулап алдыңдар. Бірақтан да мен сендерге оңайлықпен бермейтін едім оны, түсінесің ба? Түсінемін ғой, братан, түсінемін ғой. Йо, майо. Е, базар жоқ. Братан, жаңа жылда маған бірдеңе сыйлайсың ба? Не керек саған? Ну, там, iPhone 15 Pro Max па, или там, білмеймін ғой енді бір, или новый машина ма, бірдеңе сыйлайын да? Менде саған сыйлық дайын осы жылға. Қандай сыйлық, братан? Йо, майы берсе қазір аша берейін да. Сенің сыйлығың құйрығынан екі рет тебу. Не ағып е, братан? Йо, майы, не ағып? Сен осы жылы жақсы адам болдың деп ойлайсың ба? Соғыстан кейін соғыс, қырылыстан кейін қырылыс. Атыс пен атыс, анау мынау сиыр бұзау, сиыр бұзау, сиыр бұзау. Братан, сен сиыр бұзау емес, сен олень деп айтсаң, бұғы деп айтсаң, типа бұғы. Бұғы сен теман ғой, братан. Короче, скибиди туалеттерге де, телевизормен, камерамен, спикермен, осы и скибиди туалет айттым ғой, бұлардың бәрі подаркасыз қалады биыл. Неағып, братан, ту, неағып. Сол, өйткені сендер бұл өмірге тыныштық бермедіңдер. Блин, ладно. Түсінем, братан, түсінем, шыны керек бар ғой, түсінем. Просто, братан, не ғо? Жалко да, просто, ше, понимаешь, да? Жалко у пчелки. Сол себепті, мен сендердің қазір құйрықтарыңды аман алып қалғаныма маған рахмет айтыңдар. Осы сендерге жаңа жылдық подарқым менің, түсіндің бе? Эх, аязата, аязата. Рахмет, рахмет, не дейміз енді, не дейміз енді? Айтшы, не дейміз, кәдімгі алды, қар жолып тұр ғой кәдімгі? Братан енді осында енді не істейміз енді братан өмір осы енді сендер ар жақта қырылысып отқан кезде мен сендерге барып қазір 1 миллион кішкентай балаға сыйлық сыйлай алмай қалдым білесің бе жоқ братан пожалуйста бәріне сыйлаш сыйлық е майо біз мен ондай жамандық істеймін деп ойлаған жоқпын ғой братан соны білсең маған мешат бермеңдер менің жерімде қырылыспаңдар мен сендерге сыйлық сыйлаймын деп өзімнің уақытымның бәрін беріп жатырмын көріп отырсың ғой қандай шал болып кеткенімді осының бәрін ойлаймын деп Все, братан, бір ауыз сөзің мөлдіреген көзің, болды істемейміз екінші үйтіп ше, братан ше, болды ше, бар ғой ше. Істемейтіндеріңді білем, өмір сүрулерің келсе істемейсіңдер, болмаса басқа жақта қырылсыңдар барып. Менің уақытымды алмаңдар, жаңа жылға все бар, не дейді, қанша бір, екі аптаға қанша уже, ема, уақыт деген кетіп жатыр, ема. Кетіп жатыр, братан, уақыт деген. Сен ойлайсың ба, бізге осы қырылыс не керек деп, соғыс керек деп, бізге де керек емес ол, Санта, білесің ба, аяз ата, бізге де керек емес.
Мен сенен бір ғана зат сұрайым, Санта. Біздің скибиде туалеттер мен камерамендер достастыршы. Мен оларды достастырамайым. Ол задача сенің мойныңда, Эдди. Сен аяқтай аласың осы соғысты. Бірақтан да қазір емес. Өзі уақыт дегенде аяқтайсың. Ха, мен біліп едім, негізі мен простой емес екенінші. Сөт түсінікті аязаттан месе түсіндім. Бір күн болмаса бір күнде дос болып қаламыз ғой сонда скибиде туалеттер мен. Енді мен оған гарантия бере алмаймын, енді бәрі саған байланысты ғой енді. Ха, түсінікті. Болмаса біз олар жеңеміз, болмаса жеңілеміз, болмаса досып қаламыз дейсіз ғой. Иә, сондай бірдеңке болар. Көреміз енді қалай болатынын. Бәрі сенің қолыңда. Егер де қазір сені қайтып обратно жіберем, егер де олар қырылысты төбелесетін болса, онда мен саған ешқандай көмек бере алмаймын, болды. Сол жерде өліп кететін боласың. Қолыңдан келгенін бәрін жаса. Төбелеспес үшін бәрін істе. Оларды құтқар. Все, братан, мен сені түсіндім, братан. Түсінсен сол, боссың, бара бер. Бара бер болғанда, братан, қаққа барым мен, йо-майо. Болмаса ана кнопкан басу керек па? Ой, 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 ух, йо-майо. Братан, нан алдын аяқ лақтыр жерейік, кішкене от болып жанай берсін. Йо-майо, от болып жанып отыр ғой. А, Дану Гүрбану, а, йо-ма, а, пожар, Санта, пожар. Эй, не істеді, құрттың ғой бәріне. Ойбай, Санта, қаш, қаш, Санта. Дану Гүрбану өртеніп отыр бәрі. А, йо-майо, су бар ма, су. Йо, су. Ема, жестко, жестко. Ойбай, Санта! Мен оттан қорықпай, мен мұздан жасалғанмын. Йо-майо, жоқ! Санта! Санта, пожалуйста, йо, кетші оттан! Емі! Дану Гүрбану! Төбес екінші этажына дейін, йо-майо, жанып атыр ғой! Е, Санта жоқ болып кетті! Дану Гүрбану кетіп болды! Өзін үйін тастап кеткен десе! А, йо-майо! О, пожар! Ху-ху-ху-ху-ху-ху-ху! Йо-майо, өшетін түрі жоқ қымдан чөті! Дану Гүрбану! Йо, майнақты көзді құрты көрек срочно. Ема! Санта! Ой, йо! Ема! О, суда жоқ қой үйде өшіретін пажарды! Ема, құрсыны! Сё, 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 нормаль, нормаль, нормаль. Так, так, так. Білмеймін, не істеу керек екен, кеттім мен! Ух, йома! Давай, төбелесеміз бе, төбелеспейміз бе? Төбелесеміз, жібер мені болды, шайқас! Тоқтандыр, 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 тоқтандыр. Тоқтандыр, скибиде туалеттер, аса құдірет скибиде туалеттер. Және де камерамен, тв-мендер. Тоқтандыр, төбелеспей тұрыңдар. Не болды, аса құдіреті деп мені кәдімгідей қорқып атсыңдар ғой деймін бізден, е? Қорыққаннан төбелеспейсіңдер ғой сонда. Не болды, Эдди, айт өзі. Не үшін бізді ұстап отырсың? Соны айтам, айт тез. Менің қолым қышып отыр, скибиде туалеттің беттерінен ұру керек. Мен ешкімнен де қорқып отқан жоқпын, скибиде туалеттер. Және де камерамен, тв-мен, братандар. Братан, короче, сендер нақтап ұйықтап отқан кезде, короче, мына жерге аяз ата келіп кетті. Аяз ата? Е, адамның күлкісін келтірмеші сені, түсіндің бе? Жоқ, серьезно айтам, сенің де шымаған. Ол айтты, егер де қазір сендер қырылатын болсаңдар, ешқайсың тірі қалмайсыңдар деді. И өліп кететін боласыңдар бәрің осы жерде суықта деді. Егер де қазір қырылатын болсаңдар еше ол да кірісіп бәріңді ұйықтатып бұл дүниеден жоқ қылып жіберем деді. Сол себепті түсініңдер мен те. Мен сендердің әрқайсыларыңды ойлап отырмын, Титан братандар. Және де Джимен. Келесі рет соғысатын боламыз, бірақ бүгін емес. Бүгін бізде сондай керемет күн екен. Сол себепті давайте жеге қайтыңдар обратно. Қазір шайқасуға болмайды. Отвечаю, бар ғой, отвечаю, көрдім мен оны. Ха. Эй, камерамен Титан. Мына сенің шиголыңа сенуге бола ма өзі? Или бұл не, шегіп алған ба, түсінбеді ме? Менің балаларым шекпейді, түсіндің ба? Ішпейді да шекпейді да. Және де өтірік алдамайды ешқашан. Мен өзімнің бауырыма сенем, түсіндің ба? Дұрыс айтады. Біздің балалар ішпейді, шекпейді, өтірік алдамайды. Егер де сенде сомнение болса, көзіңді құрт онда, шайқасамыз онда. Қазір қоя тұрыңдаршы, мен балаларыма ақылдасып алайын. Чота мен Джиги, қалай қыламыз, е? Мына чота өтірік айтып жатқан жоқ сияқты. Шайқасамыз, шайқаспаймыз. Ну, енді айта алмаймын, братан, сен өзің шеш енді конкретно. Братан, менің ойымша чота бар ғой, чота. Натуре сондай бір бәле болды, бағана қатырпаған сияқты болдық біз, ше? Ой, братан, не тыңдап отырсың, оны давай шайқасайық, лучше төбелесейік. Қоя тұршы сен, болгаркамен. Жарайды онда. Бүгін болмаса, бүгін шайқаспай қояйық. Мені көндірдіңдер. Бірақтан да ертең мен сендердің тасталқандарыңды шығаратын болам, түсіндіңдер ме? Оны әлі көре жатармыз, кім тасталқан шығаратынын. Соны айтам, көреміз әлі кім тасталқан шығаратынын. Чымолар.
Өте, өте дұрыс решение, бауырлар, ағайындар, врактар, қарсыластар, союзниктар, короче, бәріңе. Өте дұрыс решение, иә. Мен натур айтып көрдім просто. Әрқайсың деп ойлап отырмын, әрқайсың бір туған дегендей, дегенсің емес. Короче, жеге, болды. Осы мен осы халас, короче, ертең шайқасамыз. Ертең көрсек, ертең төбелесе, иә, короче. Болды ма? Нормально ма? Мазия ғой бәрі. Все, жарайды, ладно онда. Мазия болса мазия. Мазия болса мазия. Все, давайте онда. Келесі көріскенше, сау саламатты болыңдар. Давайте. Да, жарайды, ладно онда. Ертең шайқасқа дайындалыңдар. Хух, братан. Айтшер бәрін құтқарып қалдым мен қайттан. Саған оны кім айтты дедің? Аяз ата айтты ғой, братан. Жарайды, ладно. Осы бір сөзіңе сендік. Бірақтан да келесі рет біз ешкімді аямайтын боламыз. Соны айтам, ешкімді аямаймыз. Все, братан, брал сөз мөлдірің көзін. Кімдер скибиде туалеттер кет қапты ғой жиы ма? Камерамендар, братандар, скибиде туалеттер. А че мен жалғыз өзім қалып қалдым мына жерде? Йо, телепортқа үлгермей қалдым ба не? Дану күлпану. Блин, жаяу жүгіру керек болды ғой енді. Ладно онда, самое главное, аман есен қалдық қой. Ал жеге, че там сендерге видео ұнады ма? Егер видео ұнады ма? Комментарий жазсаң болады ғой. Че там жаңа жылдық настроение қалай, родной? Бар ма, жоқ па? Сол Құдай қаласа уже жақындап қалды біздің жаңа жыл, және де жаңадан календарьды бастайтын боламыз, родной. Сенімен бірге болғанмен Эдди. Келесі видеоларды көріскенше, обязательно лайк, ұмытпа, комментарий жаз, родной. Келесі видеоларды пока.